langkah pencegahan penyebaran virus COVID-19. Pertama, kerapkan mencuci tangan anda. Kedua, elakkan menyentuh mata, mulut dan hidung anda. Ketiga, tutup mulut menggunakan tisu atau pelipat tangan. Keempat, hindari kawasan tumpuan ramai. Kelima, tinggal di rumah sekiranya tidak sihat. Keenam, sekiranya anda demam, batuk dan kesukaran bernafas, dapatkan nasihat awal perubatan melalui telefon sebelum mendapatkan rawatan susulan. Ketujuh, sentiasa peka kepada maklumat terkini daripada WHO. Tadi kan Tuhan boleh kasih sembuh dia dengan Tuhan cuma cakap bangun lah, angkatlah tempat tidurmu kan. Kalau saya ataupun Lara ataupun semua kita jadi orang lumpuh, mungkin kita tidak percaya kan. Boleh kasih bangun, saya kan tidak boleh bergerak, tapi itulah yang kita boleh belajar, ini namanya iman kan. Orang lumpuh dia ada iman, jadi dia ada iman dengan Tuhan Yesus, dia yakin dengan dia bangun, dia angkat tilam, dia boleh sembuh. Jadi bukan saja Tuhan memberikan kesembuhan, tapi daripada orang lumpuh juga itu. Adakah dia mau ada iman atau dia mau percaya dengan kata Tuhan dengan cuma bangun, angkatlah tempat tidurmu kan. Mungkin dia kalau dia tidak percaya dengan perkataan, mungkin dia pun tidak mau bangun kan. Dia cakap mana mungkin kan. Tuhan Yesus tak sentuh kaki saya pun. Tuhan Yesus tidak berbuat sesuatu cuma dengan perkataan. Tapi itu namanya iman kan. Dari dia bangun, itulah dia boleh sembuh, dia percaya. Selamat datang ke ibadah dalam talian Faith Christian Center. Sebentar saja lagi, kita akan memulakan ibadah hari ini. Untuk menikmati ibadah yang hidup dan berkuasa, ikutilah panduan berikut. Siapkan hati anda dengan minda yang benar, yaitu beribadah. Berpakaianlah seperti anda beribadah di gereja.
elakkan daripada melakukan aktiviti lain sepanjang ibadah. Pastikan telefon anda dalam keadaan mod senyap. Bernyanyilah dengan suara kuat, bersukacitalah sambil bertepuk tangan dan mengangkat tangan semasa pujian dan penyembahan. Memberi respon terhadap firman Tuhan dengan mengatakan amin. Anda juga digalakkan untuk mencatat nota. Selamat beribadah. Selamat petang dan salam sejahtera Jemaat Tuhan. Kita bersyukur kerana kita dapat bertemu sekali lagi. Kita bertemu untuk memuji Tuhan. Amin. Mari kita semua berdiri. Mari kita memuliakan Tuhan. Mari kita menyembah Tuhan dengan sukacita. Saudara-saudari, Tuhan beserta kamu. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, "Hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan." Allah itu roh. Kemuliaan kepada Allah, Bapa, Anak dan Roh Kudus. Amin. Mari kita semua berdoa doa untuk kesucian. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu dan daripadamu tiada rahsia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.
Yesus, kami mau bersyukur untuk FAA. Kami serahkan Tuhan events yang akan berlaku pada 1 Disember dan juga 3 Disember ini, Awards Night dan malam kutipan dana. Tuhan, kami berdoa campur tangan-Mu. Kami berdoa supaya Engkau pakai kedua-dua events ini dapat menggerakkan para pelajar untuk lebih cemerlang dalam pendidikan mereka, dan juga Tuhan, Kau pakai event ini supaya membuka ruang dalam hati para pelajar untuk mengenal Tuhan Yesus. Tuhan, kami berdoa supaya kedua-dua objektif untuk event ini memuliakan Engkau, khususnya untuk kutipan dana. Kami berdoa malam itu kami dapat kami diberkati. Kami berdoa supaya pada malam itu Tuhan Yesus, ada ramai orang yang akan terlibat dalam pemberian supaya kami dapat membantu pelajar-pelajar yang memerlukan. Terima kasih Tuhan, berkati semua staf, berkati gereja juga, berkati semua yang terlibat dalam production, kasih kekuatan, hikmat bagi mereka untuk menyelesaikan tugasan yang Tuhan sudah percayakan kepada mereka. Terima kasih Tuhan Yesus. Bapa, kami juga mau mengucap syukur untuk tahun ini. Kami akan meraihkan Christmas, sesuatu yang lain Tuhan, tapi kami mau meraihkannya dengan hati yang bersyukur, hati yang benar Tuhan Yesus. Kami mau tetap menyembah Engkau, memuji Engkau Tuhan. Kami berdoa untuk mereka yang akan stay di KL ataupun mereka yang akan balik. Kami berdoa supaya ada persekutuan yang berbuah, yang memuliakan Engkau. Terima kasih Tuhan, kami berdoa supaya setiap jemaat Tuhan, setiap pengikut Yesus pada tahun ini ketika kami meraihkan Christmas, kami benar-benar memandang Engkau. Terima kasih Tuhan, kami serahkan FAA dan juga Christmas tahun ini ke dalam tangan-Mu. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Shalom jemaat Tuhan, puji Tuhan hari ini kita dapat berkumpul dalam Church Online Platform, kita dapat beribadah bersama-sama. Kami senang mahu mengundang kawan-kawan baru ataupun pelawat yang mengikuti ibadah kami hari ini. Kami minta Anda untuk scan barcode yang ada di skrin Anda sekarang, kemudian isikan borang keratan komunikasi supaya kami boleh berhubung dengan Anda dan memperkenalkan kepada Anda kelompok sel yang ada di gereja kami. Kami sangat gembira dapat beribadah bersama-sama dengan Anda. Puji Tuhan, hari ini kita beribadah bersama dengan Bishop John Yo. Jadi kepada jemaat yang ada mengikuti kita sekarang, mari kita say hi dulu kepada Bishop kita. Selamat datang Bishop John Yo, selamat beribadah bersama-sama. Hari ini kita ada dua pengumuman. Pengumuman yang pertama ialah persekutuan doa pada 29 November jam 8.30 malam akan diadakan secara online. Jadi saya mengundang kepada semua pengikut Yesus untuk mengikuti persekutuan doa ini. Kita terima panggilan, sahut cabaran ini untuk membina mazbah doa, berdoa untuk keluarga, dunia, Malaysia, dan gereja kita. Kita hadir malam hari itu dan kita yakin percaya bahwa doa kita, doa orang benar, didengar oleh Tuhan. Amin. Puji Tuhan, tahun ini kita akan meraihkan dua events yang akan diadakan oleh Faith Anglican Academy. Yang pertama, pada 1 Disember jam 7.30 malam, FAA akan mengadakan malam penganugerahan yang bertemakan Go for Gold. Jadi objektif utama malam penganugerahan ini adalah untuk meraihkan kecemerlangan akademik para pelajar. Jadi saya mengundang kepada setiap jemaat Tuhan untuk hadir malam tersebut secara online dan kita dorong para pelajar di FA supaya tahun depan mereka belajar sungguh-sungguh lagi. Event kedua yang akan diadakan oleh Faith Anglican Academy adalah kutipan dana yang bertemakan Parallel Providence One Step at a Time. 3 Disember jam 7.30 malam. Kutipan dana ini adalah untuk membantu para pelajar yang memerlukan bantuan kewangan. Dan malam itu juga kami akan menyajikan Anda malam musical di mana para pelajar kami akan mempamerkan talents,
skills yang mereka ada di atas pentas. Jadi jangan lepaskan peluang ini. Kemudian kita juga akan ada menyediakan merchandise yang boleh dibeli oleh anda. Semua item-item ini adalah hasil tangan para pelajar dan juga homeschooler. Dan jemaat Tuhan, apabila anda membeli item ini, hasil ini akan dimasukkan sepenuhnya ke dana untuk membantu para pelajar. Bagaimana untuk mengikuti malam kutipan dana ini? Anda harus membeli tiket. Dan hasil kutipan tiket ini juga kita akan gunakan untuk membantu pelajar sepenuhnya. Jadi ingat 2 tarikh ini ya. 1 Disember jam 7.30 malam, kemudian 3 Disember jam 7.30 malam juga. Kehadiran anda pasti akan memberkati setiap para pelajar kami, ibu bapa dan sekolah, dan kehadiran anda mengubah hidup mungkin salah satu anak yang didaftarkan di FAA. Jadi kita jumpa malam itu. Pada minggu yang lalu, saya balik Sandakan untuk ambil ibu saya dan aunty saya untuk datang ke KL sebab ada kawin adik saya. Jadi saya bersyukur kepada Tuhan untuk pengalaman kami ketika berada di atas kapal terbang. Mama saya duduk di paling tepi, kemudian dia nampak itu pramugari dia sibuk-sibuk bagi makanan. Kemudian lama dia tengok, dia cakap, "Erin, apa dorang buat itu?" Saya cakap, "Oh, dia jual makanan tu, Mak. Mak jangan beli, mahal-mahal." Jadi mama saya renung saja, dia cakap, "Biarlah, Bah, itulah pendapatan mereka." Dia cakap macam tu. Jadi saya terkesan. Bila saya dengar mama saya cakap begitu, saya rasa, wah, bagus sekali ini attitude, ini sikap. Saya bukannya puji mama saya, tetapi saya rasa Tuhan berbicara kepada saya dan saya mau sampaikan ini kepada anda semua juga, yaitu attitude kita, sikap kita ketika kita datang kepada Tuhan dan membawa persepuluhan dan persembahan kita kepada Tuhan. Ada masa-masa tu kan bila kita dicabar, bila kita ada rasa macam gerakan mau memberi tapi kita rasa mahal lah, tidak duit sudahlah. Tapi kita bawa ini attitude, sikap di mana kita mau bagi, kita senang hati mau memberi. Kepada siapa kita mau beri? Kepada Tuhan. Jadi bawa sikap yang mau memberi, suka memberi kepada Tuhan hari ini ketika kita memberikan persepuluhan dan persembahan kita kepada Tuhan. Selamat memberi. Tuhan, Engkau besar dan berkuasa, mulia, indah, serta agung. Segala yang di langit dan di bumi ialah milik-Mu, segala sesuatu adalah pemberian daripadamu. Kami ini hanya memulangkan kepadamu apa yang sememangnya milik-Mu. Amin.
Seterusnya, Jumat Tuhan kita mau mendengar pembacaan Alkitab dan seterusnya kita mendengar firman Tuhan. Hari ini kita sangat diberkati kerana Bishop John akan menyampaikan khutbah kepada kita semua. Mari siapkan hati kita. Pembacaan firman Tuhan diambil daripada Kolose pasal 2 ayat 6 hingga 14. Kolose pasal 2 ayat 6. Oleh sebab kamu telah menerima Kristus Yesus sebagai Tuhan, hiduplah melangkah dalam Dia, berasas dan terbina dalamnya, serta bertapak teguh dalam iman, sebagaimana kamu telah diajar, penuh melimpah dengan kesyukuran. Awaslah, jangan tertipu oleh orang yang menggunakan falsafah dan tipu daya yang sia-sia, menurut adat manusia, menurut ajaran asas dunia, bukan menurut Kristus. Dalamnya terhimpun seluruh ketuhanan berbentuk jasmani, dan kamu sempurna dalam kuasanya, yang merupakan kepala segala perintah dan kuasa. Dalamnya juga kamu telah disunatkan dengan pesunatan tanpa menggunakan tangan, yaitu dengan membuangkan segala dosa hawa nafsu dunia daripada tubuhmu, melalui pesunatan Kristus. Kamu telah dikuburkan bersamanya dengan baptisan, dan telah dibangkitkan bersamanya melalui iman dalam kuasa Allah yang telah membangkitkannya daripada kematian. Kamu dahulu mati kerana melakukan dosa dan kerana tidak bersunat secara lahiriah. Allah telah menghidupkan kamu bersama Tuhan dan mengampunkan segala kesalahanmu. Dia telah memansuhkan hukum-hukum bertulis yang menghimpit dan menghalang kita. Dia telah mencabutnya dan memakukannya pada salib. Demikianlah firman Tuhan. Jemaat Tuhan diminta berdiri untuk pembacaan Injil. Injil Kudus dari Tuhan kita Yesus Kristus menurut Lukas pasal 21 ayat 25 hingga yang ke-36. Bersama kemuliaan kepada-Mu Tuhan Yesus. Lukas pasal 21 ayat yang ke-25. Alamat akan kelihatan pada matahari, bulan dan bintang-bintang. Di muka bumi ini semua bangsa kelak sengsara dan bingung akan deru serta gelora lautan. Sementara menantikan apa yang akan datang ke muka bumi, manusia akan jatuh pengsan karena takut dan bimbang terhadap apa yang akan terjadi di dunia. Kuasa-kuasa di langit akan digoncang. Lalu mereka akan melihat Anak Manusia datang dalam awan dengan kekuasaan dan kemuliaan yang besar. Apabila segala perkara ini mula terjadi, teguhkanlah hatimu dan angkat kepalamu, kerana masa penyelamatanmu telah hampir tiba. Yesus menceritakan suatu ibarat kepada mereka. Tengoklah pokok ara dan segala pokok kayu yang lain. Apabila pokok itu mengeluarkan tunas, kamu tahu musim panas hampir tiba. Demikian juga apabila kamu melihat segala perkara ini terjadi, ketahuilah bahwa kerajaan Allah hampir tiba. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, angkatan zaman ini tidak akan luput sebelum segalanya ini terjadi. Langit dan bumi akan lenyap, tetapi kata-kataku tidak akan lenyap. Berjaga-jagalah agar hatimu tidak dibeban dengan kesia-siaan dan kemabukan serta soal-soal hal hidup, sehingga kamu tidak bersedia menghadapi hari ini yang datang dengan tidak disangka-sangka. Hari itu akan datang seperti perangkap bagi semua manusia di seluruh muka bumi ini. Kamu hendaklah sentiasa berjaga-jaga dan berdoa supaya kamu diteguhkan untuk menghadapi segala perkara yang akan terjadi itu, lalu dapat berdiri di hadirat Anak Manusia. Inilah Injil Kristus. Selamat pagi saudara-saudari dalam Kristus, Tuhan beserta Anda sekeluarga. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan tahniah kepada semua yang telah pun ditetapkan kemarin. Hari ini
saya ingin mengulangi khotbah yang saya telah bawakan kemarin di dalam bahasa Inggris. Tujuannya adalah untuk mengingatkan kita semua yang telah pun ditetapkan dan juga untuk mendorong mereka yang akan ditetapkan pada hari kelak. Nah, penetapan adalah satu kebaktian ataupun satu ibadah yang khusus buat calon-calon penetapan. Ini adalah masa di mana calon-calon penetapan membaharui janji-janji mereka kepada Tuhan. Dan yang kedua, ianya adalah sangat penting kerana mereka juga didoakan menerima pengurapan ataupun kuasa Roh Kudus untuk hidup mereka, supaya mereka dapat berjalan mengikut Tuhan di dalam hidup mereka. Jadi saya ingin menerangkan kepada kita semua pada petang hari ini dari sudut Alkitabiah mengenai penetapan. Daripada petikan yang kita telah baca tadi di dalam Kolose pasal yang kedua, perkara pertama yang kita lihat di sini adalah kepentingan kita menetapkan iman pribadi kita di dalam Kristus. Di dalam Kolose pasal 2 ayat 6 dan ayat yang ke-7 firman Tuhan berkata, "Kerana itu sama seperti kamu telah menerima Kristus Yesus sebagai Tuhan, hendaklah kamu tetap hidup di dalam Dia, berakar dan dibangun di dalam Dia dan diteguhkan di dalam iman sebagaimana telah diajarkan kepadamu, dan hendaklah kamu melimpah ucapan syukur." Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, penetapan tidak akan bermakna tanpa Kristus. Ianya adalah kerana Yesus adalah sebab utama kita berada di sini dan juga untuk penetapan. Kristus adalah pusat ataupun yang terpenting di dalam hidup kita. Semasa calon penetapan berdiri di hadapan Tuhan, dia akan mengisytiharkan semula iman dia di dalam Kristus. Dan saya percaya para padri ataupun pemimpin sel yang mengajar ataupun mempersiapkan mereka di dalam penetapan telah pun menjelaskan perkara-perkara ini kepada mereka, bahawa mereka telah pun menerima Yesus Kristus sebagai Tuhan, bukan sahaja sebagai penyelamat, tetapi sebagai penguasa hidup mereka. Mulai sekarang, setiap calon penetapan yang akan melafazkan janji-janji ini bertanggungjawab akan kepercayaan ataupun iman pribadi mereka kepada Kristus. Dan ini adalah sangat penting juga untuk mereka yang membesar di dalam rumah tangga Kristen. Kalau mereka membesar di dalam keluarga Kristen, semasa mereka kecil, mereka dibawa ke gereja untuk dibaptiskan. Di sana ibu bapa mereka telah pun melafazkan janji ataupun membuat satu janji bagi pihak mereka, dan juga berjanji secara pribadi untuk membawa mereka membesar di dalam jalan Tuhan. Dan sekarang pada hari penetapan, anak-anak ini yang telah pun mencapai usia umur 13 dan ke atas akan mengambil janji ini secara pribadi buat hidup mereka. Ini bukan lagi di mana ibu bapa mereka, ini adalah saat di mana ibu bapa mereka melepaskan tangan dan mereka mengambil iman ini secara pribadi. Dan mulai dari hari itu, mereka akan bertanggung jawab untuk semua keputusan yang berkenaan dengan hidup dan perjalanan mereka di dalam Kristus. Ini adalah iman yang mereka tetapkan ataupun yang mereka isytiharkan secara pribadi. Mereka berdiri di hadapan Tuhan dan berkata, "Iya, saya percaya kepada Kristus sebagai juru selamat dan juga sebagai Tuhan hidup
saya. Saya percaya Yesus mengampuni dosa-dosa saya. Dan sekarang saya menyerahkan hidup saya kepada Kristus sebagai penguasa dan Tuhan hidup saya. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, di dalam penetapan, bukan saja mereka melafazkan ataupun mereka menyatakan iman mereka, komitmen mereka kepada Tuhan. Di dalam penetapan juga adalah masa di mana mereka didoakan melalui penumpangan tangan untuk pengurapan Roh Kudus. Ini adalah penting karena di dalam Yohanes pasal yang ke-15 ayat 4 dan ke-5 menyatakan demikian. Tuhan Yesus berkata, "Tinggallah di dalam aku dan aku di dalam kamu. Sama seperti ranting tidak dapat berbuah dari dirinya sendiri kalau ia tidak tinggal pada pokok anggur, demikian juga kamu tidak berbuah jikalau kamu tidak tinggal di dalam aku. Akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya. Barang siapa tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia, ia berbuah banyak, sebab di luar aku kamu tidak dapat berbuat apa-apa." Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, petikan firman Tuhan ini dan juga apa yang Tuhan Yesus nyatakan dengan jelas di sini menunjukkan bahwa hidup di dalam Kristus bermakna kita tinggal ataupun tetap bergantung kepada Tuhan Yesus setiap hari di dalam hidup kita. Tuhan Yesus menjelaskan makna ataupun maksud tinggallah dalam aku ini dengan menggunakan contoh ranting dan juga pokok anggur. Tanpa pokok anggur, yaitu ianya adalah sumber ataupun pokoknya, ranting ataupun cabang-cabang tidak akan berguna dan tidak akan dapat bertahan. Ranting-ranting ini akan mati karena tidak mempunyai nutrisi dan juga tidak ada hidup daripada pokok ataupun daripada pokok anggurnya, sumbernya. Begitu juga di dalam hidup kita, saudara-saudari. Tanpa Kristus, kita tidak akan beroleh keselamatan. Dan iman kita juga tidak dapat bertahan di dalam dunia yang fana dan yang mencabar ini. Dan atas sebab ini, Anda yang bersiap untuk penetapan akan didoakan melalui penumpangan tangan untuk pengurapan kuasa Roh Kudus untuk hidup di dalam Kristus. Firman Tuhan di dalam Kisah Para Rasul pasal yang pertama ayat ke-8 meyakinkan kita dan menunjukkan kepentingan doa ini. Yesus berkata, "Tetapi kamu semua akan menerima kuasa apabila Roh Kudus turun ke atas kamu, dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi." Jadi di sini firman Tuhan telah pun meyakinkan dan menyatakan kepada kita betapa pentingnya pengurapan Roh Kudus ini, kekuatan daripada Roh Kudus ini untuk hidup menjadi saksi Kristus yang sejati dan yang setia sampai akhir. Saudara-saudari dalam Kristus, hakikatnya, realitinya adalah ini. Tidak ada seorang pun dengan kekuatan sendiri yang dapat mengikut Yesus dengan setia sampai akhir. Tidak ada, ya saudara. Karena kekuatan manusia adalah terbatas. Manusia tidak dapat melawan segala tipu daya, godaan, dan juga serangan daripada si iblis dan daripada dunia ini. Oleh itu, kita memerlukan kuasa daripada Tuhan, daripada Roh Kudus untuk tetap setia di dalam hidup dan juga iman kita. Anda semua yang ditetapkan, dan kita semua yang telah pun ditetapkan harus ingat
bahwa doa ini adalah sangat penting dan kita terus hidup percaya di dalam iman untuk kuasa dan juga rahmat ini. Semasa Anda membuat komitmen kepada Tuhan, Tuhan juga menguatkan Anda dan mengurapi Anda untuk mengikut Dia. Oleh yang demikian, ya, adalah penting bagi Anda semua untuk pertama-tama sekali mengenal Tuhan Yesus secara pribadi, percaya dan berserah kepada Tuhan Yesus sebagai juru selamat dan juga penguasa hidup Anda. Dan juga untuk mempersembahkan diri untuk menerima pengurapan Roh Kudus. Itu adalah daripada firman Tuhan di dalam Kolose pasal kedua ayat yang ke-6 untuk tetap tinggal di dalam Kristus. Tetapi ada juga satu perkara yang juga penting. Bukan saja percaya kepada Kristus, tetapi terus hidup untuk Kristus. Perkara kedua di dalam penetapan dan juga di dalam pengajaran firman Tuhan adalah untuk mempunyai komitmen, kesungguhan ataupun tekad untuk bertumbuh di dalam Kristus. Mari kita lihat semula ayat ke-6 dan lebih-lebih lagi ayat yang ke-7. Ayat ke-6 kita telah pun diterangkan ataupun dijelaskan sebentar tadi. Kamu telah menerima Kristus Yesus, Tuhan kita. Kerana itu hendaklah hidupmu tetap di dalam Dia. Oleh itu, perkataan ketetapan ataupun peneguhan ini ada di dalam pengajaran dan juga di dalam ibadah khusus ini. Tetapi firman Tuhan juga melanjutkan dengan kata-kata ini. Hendaklah kamu berakar di dalam Dia dan dibangun di atas Dia. Hendaklah kamu bertambah teguh di dalam iman yang telah diajarkan kepadamu dan hendaklah hatimu melimpah dengan syukur. Perkara kedua, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, penetapan juga bermakna Anda perlu bukan sahaja berakar di dalam Kristus, tetapi terus bertumbuh di dalam Kristus. Firman Tuhan di dalam ayat yang ke-7 mengingatkan kita, supaya hendaklah kamu berakal di dalam Dia dan dibangun di atas Dia. Hendaklah kamu bertambah teguh di dalam iman yang telah diajarkan kepadamu dan hendaklah hatimu melimpah dengan syukur. Jadi dengan ini saya ingin menjelaskan kepada Anda semua beberapa asas-asas pertumbuhan seseorang Kristen. Ada 4 perkara yang saya ingin jelaskan di sini secara ringkas. Yang pertama adalah berdoa. Kedua adalah membaca firman Tuhan. Ketiga adalah hidup di dalam ketaatan. Dan yang keempat adalah melayani Tuhan dan juga gerejanya. Ini adalah 4 perkara di mana kita boleh terus bertumbuh dan menjadi seorang Kristen yang sehat dan teguh di dalam Tuhan. Ini keempat perkara ini mungkin kedengaran remeh. Tetapi ini adalah aspek terpenting. Ini adalah dasar asas untuk mempunyai satu hubungan yang sehat dengan Tuhan. Yang pertama kita lihat sekali lagi mengenai doa. Doa adalah diibaratkan seperti bernafas. Doa adalah seperti pernafasan kita. Sama seperti jikalau kita tidak bernafas, kita tidak dapat hidup. Begitu juga secara rohani, doa adalah kunci kehidupan jiwa dan roh kita. Berdoa bukan bermakna hanya datang kepada Tuhan dengan senarai permintaan kita. Oh Tuhan, berkatilah aku. Oh Tuhan, tolonglah, dan sebagainya. Ianya penting, tetapi itu bukan sahaja. Tetapi juga ada aspek mendengar daripada Tuhan. Sama seperti pernafasan, ada 2 aspek, yaitu menarik nafas
yaitu menerima, dan juga menghembus nafas, yaitu meluahkan ataupun melepaskan. Menghembus nafas diibaratkan, saudara-saudari, seperti mencurahkan jiwa kita kepada Tuhan di dalam doa. Segala ketakutan kita, segala permintaan kita, segala kegembiraan, kesyukuran, apa sahaja, kita luahkan, kita curahkan kepada Tuhan. Itu adalah satu aspek doa, seperti menghembus nafas. Tetapi di dalam pernafasan ada juga kita menarik nafas. Apa yang dimaksudkan di sini? Menarik nafas pula bermakna kita belajar mendengar Tuhan berbicara kepada kita di dalam hati dan juga di dalam pikiran kita. Oleh itu, doa adalah hidup di dalam Tuhan, yaitu memberi dan menerima daripadanya. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, Roh Kudus yang tinggal di dalam kita berbicara kepada kita, bukan saja di dalam hati nurani kita dan juga di dalam minda kita. Kita yang mengikut Tuhan dapat merasakan bimbingan Tuhan dan juga dapat mendengar secara rohani di dalam hati dan minda akan bimbingan Tuhan apabila Tuhan berbicara kepada kita. Oleh itu di dalam doa ada kalanya semasa Anda berdoa, kamu juga dapat mendengar suara ataupun bisikan Tuhan, ataupun merasakan hadirat atau jamahan rahmat Tuhan. Anda yang berdoa kadang-kadang juga dapat menerima kekuatan ataupun semangat baru dan sebagainya. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, dalam hal doa, kecenderungan kita sebagaimana yang saya katakan tadi adalah memandang remeh akan doa. Seperti kita tidak peduli akan kepentingannya. Sama seperti kita juga tidak peduli akan pernafasan kita, betul tidak? Salah satu sebabnya adalah kerana pernafasan ataupun bernafas itu adalah semula jadi di dalam hidup kita. Kita tidak pun terfikir-fikir sebab kita hari-hari bernafas. Ianya semula jadi. Dan oleh itu kita tidak perasan bahawa ianya sangat penting. Kita tidak perasan bahawa ianya adalah kunci kehidupan kita. Sebahagian daripada kehidupan kita. Kita tidak menyedari bahawa kita bernafas, sebenarnya setiap hari kita tidak menyedari bahawa kita bernafas sehingga kita mengalami kesukaran untuk bernafas. Sehingga kami kesesakan nafas, baru kita sedar, wah, pernafasan itu sangat penting. Pandemik COVID-19 ini telah pun menyadarkan kita saudara-saudari tentang kepentingan bernafas. Jika Anda bertanya kepada mereka yang terselamat daripada jangkitan COVID-19, saya percaya salah satu perkara yang pertama yang akan Anda dengar adalah betapa menakutkan apabila seseorang itu kesesakan nafas. Apabila dia mau menarik nafas, tidak dapat. Mau hembus pun susah, sakit. Dan di saat itu, sesiapa yang telah terjangkit COVID-19 akan tersedar betapa pentingnya pernafasan di dalam hidup kita. Demikian juga saudara-saudari, doa adalah sama pentingnya. Kalau kamu mulai menyadari kepentingan pernafasan ataupun bernafas, kamu akan mula sadar betapa pentingnya doa di dalam hidup rohani Anda. Cuba Anda bertahan nafas, Jangan bernafas untuk 3 minit ataupun untuk 5 minit. Sebab lebih dari itu Anda akan mati.
Ya, tidak ada orang boleh bertahan yang lebih dari itu. Doa juga sama, memastikan roh dan jiwa kita tetap hidup. Amin, saudara. Seorang Kristen yang berhenti berdoa adalah seorang Kristen yang telah mati secara rohani. Saya ulangi. Seorang Kristen yang telah berhenti berdoa di dalam hidupnya adalah seorang Kristen yang telah mati secara rohani. Itu adalah yang pertama. Betapa pentingnya doa di dalam hidup kita. Yang kedua adalah kepentingan firman Tuhan buat hidup Anda dan saya untuk bertumbuh. Firman Tuhan adalah seperti ataupun diibaratkan makanan kehidupan rohani kita. Di dalam 1 Petrus pasal yang kedua, ayat 2 dan ayat yang ketiga, firman Tuhan berkata, "Dan jadilah sama seperti bayi yang baru lahir, yang selalu ingin akan air susu yang murni dan yang rohani, supaya olehnya kamu bertumbuh dan beroleh keselamatan, jika kamu benar-benar telah mengecap kebaikan Tuhan." Jadi di sini firman Tuhan dengan jelas mengingatkan kita yang telah percaya di dalam Kristus, ya, yang bagaikan diibaratkan telah pun dilahirkan semula, ya, secara rohani. Kita juga harus inginkan makanan rohani, susu rohani, yaitu firman Tuhan, untuk terus hidup di dalam Tuhan. Yesus juga telah berkata kepada kita bahwa manusia hidup bukan dari roti sahaja, tetapi dari setiap firman yang keluar dari mulut Allah. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, firman Tuhan, ya, adalah makanan rohani kita. Doa adalah seperti pernafasan, sangat penting untuk hidup. Demikian juga firman Tuhan penting buat Anda dan saya. Di sini firman Tuhan menyatakan, ya, kepentingan firman Tuhan adalah untuk menjadikan kita dewasa ataupun matang secara rohani dan mempunyai bijaksana agar kita tidak terpedaya oleh orang lain ataupun ajaran-ajaran lain. Kolose pasal yang kedua ayat yang ke-8. Firman Tuhan menyatakan dengan jelas, awaslah, jangan tertipu oleh orang yang menggunakan falsafah dan tipu daya yang sia-sia, menurut adat manusia, menurut ajaran asas dunia, bukan menurut Kristus. Jadi di sini firman Tuhan telah pun, ya, memberi amaran ataupun mengingatkan kita supaya senantiasa berwaspada, dan firman Tuhan dapat memberi kita kebijaksanaan dan kematangan untuk, ya, membezakan antara yang benar dan juga yang palsu. Amin, saudara. Perkara ketiga, selain daripada doa, selain daripada firman Tuhan, adalah penting untuk pertumbuhan kita adalah ketaatan. Ya, ketaatan sangat penting di dalam pertumbuhan rohani yang sehat. Ya, untuk menjalani hidup seperti ini, ya, kita harus belajar untuk suka apa yang Tuhan suka, benci apa yang Tuhan benci. Ya, ini yang kita harus belajar. Ya, kita harus ikuti apa yang menyenangkan hati Tuhan dan juga menghindari apa yang tidak berkenan di mata Tuhan. Dan Allah lebih menginginkan daripada kita ketaatan kita, lebih daripada segala pengorbanan ataupun persembahan kita. Ada terdapat satu kisah di dalam 1 Samuel 15 tentang Raja Saul. Pada masa itu ada berlaku peperangan di antara orang Israel dan juga orang Amalek. Dan Tuhan berjanji kepada Raja Saul, ya, bahwa dia akan beroleh kemenangan ke atas orang Amalek. Dan Tuhan memerintahkan Raja Saul untuk apabila setelah mereka menang atas Amalek, mereka harus musnahkan segala-galanya
ya di tanah Amalek dan tidak menyimpan apa-apa untuk diri mereka sendiri. Tetapi ya, Raja Saul tidak mematuhi Tuhan sepenuhnya. Selepas memenangi perang, dia menyimpan semua kambing domba dan lembu yang gemuk-gemuk, yang buntal-buntal, ya, untuk dirinya sendiri dan untuk ya tenteranya. Dan dia juga membiarkan Raja Amalek untuk terus hidup dengan tujuan. Apakah tujuannya? Untuk menunjukkan kepada orang lain bahwa dialah yang hebat, dialah yang telah mengalahkan raja musuh ini. Oleh kerana kesombongan, keangkuhan, dan ketidaktaatan Raja Saul, Tuhan ya tidak senang. Firman Tuhan menyatakan bahwa perkara tersebut tidak menyenangkan hati Tuhan. Kerana separuh ketaatan bukanlah ketaatan. Oleh itu Tuhan mengutus Nabi Samuel untuk menegur Saul. Saul pada mulanya cuba membenarkan dirinya, tetapi semua alasannya ya menunjukkan ketidaktaatannya. Dan mari kita baca apa yang telah berlaku di dalam petikan ini. Ya, di dalam 1 Samuel 15, 20 hingga 23. Mari kita mendengar semua alasan-alasan Saul ya yang cuba membenarkan dirinya dan apakah yang Tuhan katakan sebagai peneguran, sebagai teguran buat hidupnya. Lalu kata Saul kepada Samuel, "Aku memang mendengarkan suara Tuhan dan mengikuti jalan yang telah disuruh Tuhan kepadaku, dan aku membawa Agag, raja orang Amalek. Tetapi orang Amalek itu sendiri telah kutumpas. Tetapi rakyat mengambil dari jarahan itu kambing domba dan lembu-lembu yang terbaik dari yang dikhususkan untuk ditumpas itu, untuk mempersembahkan korban kepada Tuhan Allahmu di Gilgal." Tetapi jawab Samuel, "Apakah Tuhan itu berkenan dengan korban bakaran dan korban sembelihan sama seperti apa yang sama seperti kepada mendengarkan suara Tuhan? Sesungguhnya mendengarkan lebih baik daripada korban sembelihan. Memperhatikan lebih baik daripada lemak domba-domba jantan. Sebab pendurhakaan sama seperti dosa bertenung, dan kedegilan sama seperti menyembah berhala dan terafim. Kerana engkau telah menolak firman Tuhan, maka ia telah menolak engkau sebagai raja." Ini adalah satu kata-kata yang agak keras ya saudara-saudari. Kita melihat daripada petikan ini bahwa Saul tidak taat dan dia angkuh, sombong. Dia menganggap bahwa dengan mematuhi sebahagian daripada perintah Tuhan dan dengan memberikan persembahan kambing domba dan lembu yang gemuk sudah cukup untuk menyenangkan hati Tuhan. Tidak, saudara. Dia salah. Kerana Allah mengkehendaki ketaatan lebih dari segala-galanya. Amin, saudara. Jadi oleh itu saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, hari ini untuk semua yang telah pun ditetapkan dan bagi kita semua yang mendengar firman Tuhan, di dalam penetapan kita diingatkan kembali bahwa kita berjanji untuk mematuhi Tuhan dan mengikut kehendaknya. Tidak ada kompromi, tidak ada setengah-setengah. Ya, tetapi Tuhan memerlukan ya sepenuh hati kita. Jadi oleh itu janganlah beri Tuhan kita, janganlah beri kepada Allah janji-janji kosong atau komitmen yang separuh hati, kerana Allah tidak berkenan dengan sikap demikian. Amin, saudara.
Raja Saul adalah seperti begitu. Dan dia ditolak oleh Tuhan pada akhirnya. Yang keempat, yang terakhir ya saudara-saudari, selain daripada berdoa, membaca firman Tuhan, hidup dalam ketaatan kepada Tuhan, satu lagi perkara penting yang sangat diperlukan untuk ya satu hidup yang sehat ya secara rohani, yaitu melayani Tuhan. Di dalam 1 Petrus pasal 4 ayat 10 dan ayat yang ke-11. Mari kita baca sama-sama. Layanilah dia seorang akan yang lain, sesuai dengan karunia yang telah diperoleh tiap-tiap orang sebagai pengurus yang baik dari kasih karunia Allah. Jika ada orang yang berbicara, baiklah ia berbicara dengan sebagai orang yang menyampaikan firman Allah. Jika ada orang yang melayani, baiklah ia melakukannya dengan kekuatan yang dianugerahkan Allah, supaya Allah dimuliakan dalam segala sesuatu kerana Yesus Kristus. Ialah yang mempunyai kemuliaan dan kuasa sampai selama-lamanya. Amin. Ya. Firman Tuhan menyatakan di sini, saudara-saudara, adalah layanilah satu sama lain. Ya, di dalam ya keluarga Kristus, ya, dan juga ya melayani orang lain di dalam nama Tuhan. Perkataan layanilah di dalam bahasa Yunaninya memberi gambaran kepada kita akan seseorang yang membina sebuah rumah. Ya, perkataan layanilah di dalam bahasa Yunaninya, oikodomeo adalah dua perkataan digabungkan. Oikos adalah rumah, domeo adalah membina. Bila ianya digabungkan, ianya memberi gambaran pelayanan adalah seperti ya kita membina sebuah rumah. Dan dengan melayani orang lain, ya dengan melayani satu sama lain, kita sebenarnya membina gereja Tuhan, yaitu rumah rohani bersama-sama. Semakin gigih ataupun sungguh-sungguh kita melayani, ya semakin kuat kita akan jadi. Oleh itu, sebagai umat Kristen ya saudara-saudari, janganlah kita hanya duduk dan menjadi penuntun. Tidak. Tuhan tidak inginkan kita seperti itu. Tuhan mau kita semua giat di dalam pelayanan, seperti menjadi peserta, ya, melibatkan diri dan dengan penuh bersemangat di dalam pekerjaan Tuhan. 1 Korintus pasal 15 ayat 58 menyatakan ya seperti ini. Kerana itu, saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu di dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Haleluya saudara. Firman Tuhan begitu jelas. Ingin kita ya giat di dalam pelayanan. Ya, jangan lelah. Jangan lelah. Jangan bersungut. Tetapi dengan sukacita melayani Tuhan. Melayani Tuhan adalah satu kesempatan, satu anugerah dan rahmat di mana kita dapat memuliakan Tuhan. Jadi sebagai kesimpulan saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, mengikuti dan melayani Kristus dengan setia hingga akhir, kita memerlukan kekuatan dan urapan Roh Kudus. Sebab tanpa kuasa dan urapan Roh Kudus, kita tidak dapat mengikut Kristus sampai ke garis akhir ataupun garis penamat. Oleh itu, kepada yang baru saja ditetapkan dan juga pada kita semua yang telah ditetapkan dan yang akan ditetapkan, saya ingin mendorong Anda semua untuk terus percaya di dalam Kristus, berakar dan terus bertumbuh. Ya,
dan kita bertumbuh dengan cara berdoa, ya, membaca firman Tuhan, dan kita juga mentaati Tuhan dan juga melayani Tuhan dan satu sama lain. Ya, saya sangat bersyukur untuk Anda semua yang baru saja ditetapkan. Dan saya ingin mendorong kita semua untuk senantiasa sungguh-sungguh dan juga berakar dan bertumbuh di dalam Kristus. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang di surga, sekali lagi dengan rendah hati kami menerima dan menerapkan firman-Mu ya Tuhan di dalam hidup kami. Tuhan, kami bersyukur atas pertolongan Roh Kudus. Kami dapat mentaati-Mu, berjalan di dalam kesetiaan. Oleh itu ya Bapa, kami berdoa, sementara kami merendahkan diri, oh Tuhan, kami berdoa, Roh Kudus akan terus menguatkan kami dengan rahmat dan kuasa dan kekuatan, supaya iman kami senantiasa teguh, seperti mana yang kita lafazkan di dalam penetapan. Tuhan, terima kasih, dan kami berdoa semuanya dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Terpujilah nama Tuhan, terima kasih dan bersyukur. Mari kita bersyukur atas firman Tuhan. Biarlah firman Tuhan yang ditanamkan akan bertumbuh dalam hati kita. Mari kita semua berdiri. Mari kita menguatkan iman dengan pengakuan iman Naisin. Bersama, saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal diperanakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan bukan dijadikan sebab dia satu dengan Bapa. Maka segala sesuatu dijadikan olehnya. Untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita, dia turun dari syurga. Dan oleh kuasa Roh Kudus, dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Kerana kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, disiksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, dia bangkit pula menurut yang dinubuatkan dalam Alkitab, lalu dia naik ke syurga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan Pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta dengan Bapa dan Anak, dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya kepada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu, saya mengaku satu baptisan akan mendatangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Saudara-saudari dalam Kristus, mari kita semua bangkit berdiri untuk menerima berkat Tuhan. Dan sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus, Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Saudara-saudari dalam Kristus, pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan dalam nama Kristus. Amin. Ini waktunya gerejanya dibangkitkan, umat yang menaburkan bersuka. Dan ini saatnya memandang tuayan Allah, bergerak genapi firman-Nya. Hujan awal dan hujan akhir terjadi, lawatan besar melanda seluruh bumi. Urapannya telah tercurah.
setiap yang